Sur les terres basses, c'est une nécessité que l'homme naturel soit sans cesse altéré, en respirant cette atmosphère sociale si épaisse, si orageuse, si pleine de fermentation, toujours ébranlée par le bruit des arts, le fracas des plaisirs ostensibles, les cris de la haine et les perpétuels gémissements de l'anxiété et des douleurs. Il est des jours pour les douleurs. Nous aimons aller chercher dans nous, à suivre leur profondeur, et à rester surpris devant leurs proportions démesurées. Nous essayons, du moins dans les misères humaines, cet infini que nous voulons donner à notre ombre avant qu'un souffle de temps l'efface. D'où vient à l'homme la plus durable des jouissances de son cœur, cette volupté de la mélancolie, ce charme plein de secrets, qui le fait vivre de ses douleurs et s'aimer encore dans le sentiment de sa ruine. Il est naturel que nous jouissions mieux de l'existence périssable, lorsqu'avertis de toute sa fragilité, nous la sentons néanmoins durer en nous. Quand la mort nous sépare de tout, tout reste pourtant, tout subsiste sans nous. Mais, à la chute des feuilles, la végétation s'arrête, elle meurt. Nous restons pour des générations nouvelles, et l'automne est délicieuse parce que le printemps doit venir encore pour nous. Chaque jour, en naissant à une nouvelle vie, souviens-toi que tu as résolu de ne point passer en vain sur cette terre. Le monde s'avance vers son but, mais toi, tu t'arrêtes, tu rétrogrades, tu restes dans un état de suspension et de langueur. Tes jours écoulés se reproduiront-ils dans un temps meilleur ? La vie se fond tout entière dans ce présent que tu négliges pour le sacrifier à l'avenir. Le présent est le temps, l'avenir n'est que son apparence. Puisque ma vie relative est retranchée du cours du monde, pourquoi végéter longtemps encore inutile au monde et fatigant à moi-même ? Pour le vain instinct d'exister, pour respirer et avancer en âge, pour m'éveiller amèrement quand tout repose et chercher les ténèbres quand la terre fleurit, pour n'avoir que le besoin des désirs et ne connaître que le songe de l'existence, pour rester déplacé, isolé sur la scène des afflictions humaines, quand nul n'est heureux par moi, quand je n'ai que l'idée du rôle d'un homme, pour tenir à une vie perdue, lâche esclave que la vie repousse et qui s'attache à son ombre, avide de l'existence, comme si l'existence réelle lui était laissée, et voulant être misérablement, faute d'oser n'être plus. Dans la perpétuelle incertitude d'une existence toujours agitée, précaire, asservie, vous suivez tous, aveugles et dociles, la trace battue de l'ordre établi, abandonnant ainsi votre vie à vos habitudes, et la perdant sans peine comme vous perdriez un jour. Très inquiets et plus ou moins malheureux, nous attendons sans cesse l'heure suivante, le jour suivant, l'année suivante. Il nous faut à la fin une vie suivante. Nous avons existé sans vivre, nous vivrons donc un jour, conséquence plus flatteuse que juste. Si elle est une consolation pour le malheureux, cela même est une raison de plus pour que la vérité m'en soit suspecte. C'est un assez beau rêve qui dure jusqu'à ce qu'on s'endorme pour jamais. Conservant cet espoir, heureux celui qui l'a. Ne voyez-vous pas que je suis déplacé, isolé, lassé, que je ne trouve rien, que l'ennui me tue. Je regrette tout ce qui se passe, je me presse, je me hâte par dégoût. J'échappe au présent, je ne désire point l'avenir, je me consume, je dévore mes jours, et je me précipite vers le terme de mes ennuis, sans désirer rien après eux. Ces conceptions étendues qui rendent l'homme si superbe et si avide d'empire, d'espérance et de durée, sont-elles plus vastes que les cieux réfléchis sur la surface d'un peu d'eau de pluie qui s'évapore au premier vent ? Je vis ce présent, toujours vain et jamais possédé, détaché du vague avenir sa chaîne indéfinie, approcher ma mort enfin visible, traîner dans la nuit universelle les fantômes de mes jours, les atténuer, les dissiper, atteindre la dernière ombre, dévorer aussi froidement ce jour après lequel il n'en sera plus, et fermer l'abîme muet, comme si tous les hommes n'avaient point passé, et tous passé en vain.
Une destinée indomptable efface nos songes, et que met-elle dans cet espace qu'encore il faut remplir? Le pouvoir fatigue, le plaisir échappe, la gloire est pour nos cendres, la religion est un système du malheureux. L'amour avait les couleurs de la vie, l'ombre vient, la rose pâlit, elle tombe, et voici l'éternelle nuit. C'est une faute de donner la naissance à des êtres pour qui on ne pourra probablement rien. Cependant, se figurer dans le silence que demain tout peut finir sur terre, c'est en même temps apprécier d'un regard plus ferme ce qu'on a fait et ce qu'on doit faire des dons de la vie. Si j'arrive à la vieillesse, si un jour, plein de pensées encore, mais renonçant à parler aux hommes, j'ai auprès de moi un ami pour recevoir mes adieux à la terre, qu'on place ma chaise sur l'herbe courte, et que de tranquilles marguerites soient là devant moi, sous le soleil, sous le ciel immense, afin qu'en laissant la vie qui passe, je retrouve quelque chose de l'illusion infinie.